Haino TR01C1332 marini khungsa borok rwkanai bus malkhung khoroksa traffic police no thutai rwphaimani bai sago dukhu mankha traffic police. Bini mung Prosenjit Debnath, patimung Bishalgarh Bridge chomoni amchaio. Patimungno tei koktwmani bisingtwi saimankha tangsalo TR01C1332 marini khungsa borok rwkanai bus malkhung speed khlai phaiwi khoroksa traffic police no thutai rwphaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha traffic police. Bini mung Prosenjit Debnath, patimung Bishalgarh Bridge chomoni amchaio. Paithago bus malkhungni driver no Bishalgarh thanao romwi twlangkha police. Mung Subhash Bhumik. Patimungno rwgwi kisasa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. একটি বাস 1332, এই শাহপরান থেকে আগরতলা যাইতে আমাদের ট্রাফিক বিশালগড়, এই উপরে ধাক্কা দিয়েছে আর কি। হ্যাঁ, তারপর আমরা বাসটি একটু এদিকে এনেছি। আচ্ছা। এখন আমরা ওটা দেখতেছি আর কি। ঘটনা south market, south market. দ্রুত গতিতে ছিল। হ্যাঁ। দ্রুত গতিতে ছিল বাসটা। এখন দেখতেছি আমরা। আমরা তো ডিউটি চলছে এবং ডিউটি চলবে, চেকিং চলছে। হ্যাঁ, আমরা ডিউটি আমরা করতেছি, এর মধ্যে, হ্যাঁ, আরো ইয়ে করতে Bishalgarh simi Jibonni kokthum, Chini Khorang.